So nyina mola di masilum vibes tan kay dinol safali Sunday vibes implementum Balafon ko nga fale nyamen dron so sa dan kata na brunch la men kata di masilum brunch domoro sifa e ka beta bi jena albala no ma tali yaji Kay fankamal ka kenan tan ba gidan tan nan tan indeed adiatal Balafon delighted wala nan kale ko Sunday Balafon ila brunch to be honest is the best ba ite mera domoro sifa la green chicken afra lombala wala beef lombang spaghetti lombang noodles ebe lombang ila domoro sifa bekata jang kali aja nga plato do ngabe bang andu ni peleta mbande ke ñol bi jelan kata men kama yalo me yalo ko ka fale dessert fo dessert lo ba mala wa bido falan kama ngado kana nyina price nyum fana na Sunday brunch 1300 wuli killing kema saba damman non nende ngol long ale mon telephone dron wala fana price o bi jeel bar men diata bede full access wala be full na ka diate nyame